Quartet, mie kaidehn United, kaidehn Continental, ahpw dene SAM. SAM, e kin pipihr seli wahwahpeseng pakit kan, wasa nan kahnimw laud kan, pil lel nan kahnimw tikitik kan. Nin doken eh pipihr, a e lelkihong pohn, de pohn airport ieu me keieu laud nan sampah. A e kilengdiong nan airport o, soh me kedirepwdo. Pwe soh pihr lapalap tohr me nan highway, de nan runway. A nin doken eh pipihr dohng kilkilengdiong pohn runway kan, a radio control ieu ahpw lokaiahdohng, ke sohte kak pihrdi wasa. Kilangada airport me tikitik, pwe ke tikitik. SAM uhdahn nsensuwedda, pwehki ke sohte wehwehki uwen ah kesempwal. Sises, nin duwen eh kakan seli nan sampah, e pil padapadahk wasa kei nan wehi laud kan, pil nan wehi tikitik kan. E tuhwong aramas tohto wasa tohto, pil songosongen aramas tohto. E pil tuhwong seri. A dahme kumwa medemedewe me pahn padahkihong seri kan? Kumwail, e pahn kadar irail wei, de e pahn mahsanihong irail me kumwail tikitik, de sohte kesempwal? Mwomwen ni peik. Nempe limau, ia ahmw pepehm ni ahmw esehda me ke solahr kak wia mehkot, de ke sohte pahn wia mehkot pwe ke tikitik? Nempe weneu. The Teacher's Guide, it says in a little orange box, Student Book, page 24. Eri ma irail nda Student Book, wehwehki mehn seri 24. Eri irail kak pahkada Student Book 24, oh pil mie Pwuhk Sarawi. Ihte kumwail me pahn tehk ma I pahn doadoahk ong kumwail kolokol nan wai, de ma kumwail doadoahngki Pwuhk Sarawi. So sometimes it says check Student Book and then it says the page, eh? Nin doken Sises eh padapadahk kakan seli wasa kan, a aramas akan ahpw patohwandohng ih seri kei pwehn doahke irail. Sapwellime tohnpadahk ko ahpw kidawehkihda aramas kan duwen met. Sises ahpw mwahngiada, e ahpw kupwur suwedihla. E ahpw mahsanihong sapwellime tohnpadahk kan, kumwail pweisang seri kan. Sises sohte kin likwer, pwe ngilen mwomwen kehlailda. Kumwail pweisang seri kan. Kumwail dehr irehdi seri kan en kohdo rehi. Pwe me kin rasehr kisin seri pwukat, iei arail wehi, wehin Koht. E ahpw ketikihda lime pohrail oh kapairail. Sapwellime tohnpadahk kan ahpw mengimeng loalki me rasehr seri pwukat me pahn sohsohki wehin Koht. Ehu rahn, re peidek rehn Sises, ihs me keieu lapalap nan wehin Koht? A mie kisin seri kis mihmi limwahrail, Sises ahpw, re ahpw pwekada serio nanpwungarail. A Sises ahpw mahsanihong irail, ma kumwail sohte pahn wekila duwehte seri kan, kumwail sohte pahn kak pidelong nan wehin Koht. Oh me aktikitik rasehngala seri pwukat, iei irail me keieu lapalap nan wehin Koht. Oh me kasamwo kisin seri duwe met, ngehi me kasamwo. Iei kansemplan nan doula. Mie peidek? Kamwahu pil amwail pahn ekis doadoahngki dahme sansal nan pwuhko, e pahn ekis mwotomwot. Amwail ma kumwail pein wiahda amwail, sorry, e pahn nin duwe me kitail ahn. Eri try like relate, pwe e kak ketin wiahda soangen kalahngan reirei. Sorry, kama, kalahngan Sises. But try to challenge yourself in doadoahngki ekis dahme re kamwomwada, so that it's different. Yeah. Kalahngan. Pil ahpw kitail kak kauhdi mahs, kohn nempe 6 oh 7. And my special to Jesus, and my special to Him, and my special to Jesus, and my special to Him. He knows me, knows me, made me, made me, loves me, loves me, keeps me, keeps me. Yes, I'm special to Jesus. Yes, I'm special to Him. Again, if you have little kids, ekei kowe pahn doke irail duwehte dahme ma re pil ihda, you more likely have older kids. Eri kumwail pil tehk kowe kan ekis doke irail. Again, choose some that are a little bit, me sair irail mwo. Kalahngan en sawas me tiong en ko. I kamehlele me I pahn pil pousehlahte ni nempe 7 nan neitail lesen nempe 4. Eri nan neitail lesen nempe 7, de kitail pahn mwomwen ehukipene duwen dahme Pwuhk Sarawi me pil ahpwtehn wadekada mwomwen story o, a kitail pahn kak, I pahn peidek, a kumwail pahn peidek duwen answer, pasal. Eri, peidek. Dahme Sises ong me pid story o, me story me kitail ahpwtehn ehukihong kitail. Ia wehwehn Sises eh mahsanih, ke anahne duwehla seri kan? Pahn peidek ong seri ko, irail en kak, kumwail en kak, ren kak idek pasal. Ia wehwehn Sises ah mahsanih, ke anahne duwehla seri? Mwohn pahn kihla peidek, a seli ko pahn kihdohng pasapeng. Nin duwen Sises ah mahsanihong sapwellime wahnpoaron ko. Pil ehu peidek, e pil kak peidek. Soangen aramas da me kesempwal nan story, nin duwen Sises ah mahsanihong wahnpoaron ko. Eri soangen aramas da me kesempwal? De soangen aramas da me kitail kin wiahki irail me kesempwal ong kitail, mwein kitail pahn kak koasoia aramas laud me kin kesempwal. Eh? A nan story o, ihs me Sises kesempwalki nan story o, nin duwen wahnpoaron ko arail kahng seri ko en pweido rehn Sises. Eh? Eri ni atail pahn peidek, soangen aramas da me kitail kin wiahki irail me kesempwal? Pil ehu peidek, kitail pil kak peidek. Ihs me Sises mahsanih me keieu me pahn kasamwo? Ihs me Sises mahsanih me pahn kasamwo seri men, e pahn sohsohki wehin Koht? Kitail pil kak peidek rehn seri ko, a seri ko pahn kihong kumwail pasapeng. Nin duwen omw pahn ehukihong seri ko story o nek, a ke pahn peidek pwehn kak tamedi nan madamadau en seri ko, nan mohngiong en seri ko. Ren ese me irail kesempwal rehn Sises. A kitail, ma kitail rahnwet, kitail pahn nda, ohl akan ma me kesempwal, de me lapalap akan me kesempwal, a seri kan soh. Eh? Eri kitail kak pil pak rehn seri ko, ren kak pil padahkihong kitail dahme re koledi sang nan story. Kitail padahkihong seri kan me Sises poakohng kitail, sohte lipilipil ihs kitail. Ma e soumwohmwo, de kokohp, de tikitik, de lapalap, kitail en padahkihong seri kan me irail koaros, Sises poakohng irail. Pil sohte lipilipil sang ia wasa ke kohsang, de mehnia peneinei me ke kohdohsang, de pil mehnia soh ke pil kohsang. Sohte lipilipil soangen aramas da de seri da me mie, kitail padahkihong irail me irail kesempwal. Pwehki kitail kin kak koasoia me, karasepe ma mie seri men, mwomwen anahn tohrohr, eri seri ko sohte kesempwal. Eh? De ma irail me peki dihdi, a kitail kin kak koasoia me, seri, kesempwal pwukat. A kitail padahkihong seri pwukat me irail koaros uhdahn kesempwal rehn Sises. Sohte lipilipil ihs irail, kesempwal depe, ia mwomwen irail, a re uhdahn kesempwal rehn Sises. Ni ansou me Sises ketiket sampah, de pil nan rahn pwukat, ih me I ahpwtehn koasoia, kitail kin kak medewehda me ekei seri kesempwal, a ekei soh. Ahpw nan ansou me Sises ketiketo, e sansalohng kitail nin duwen story o ah wadawadohng kitail me sounpadahk ko soangen kailahsan Sises, seri ko sang rehn Sises. Ahpw Sises mahsanih me rahn kohdo, pwehki irail me kesempwal. Oh soangen seri me pahn, soh, aramas emen me pahn duwehla seri men, a padahkihong. Nempe 8, kitail en idawehn Sises. Dahme kitail kak padahkihong seri kan? Dahme I anahne pwe I en idawehn Sises? I anahne I en sounpar 12, a I ahpw kak idawehnla Sises? Mwein ekei nan atail mwomwohdiso kan, kitail ahnepen mwomwohdiso kin lel sounpar 12, a irail kin souleng kak, eh? Eri kitail kin kak mwo peidek wet, e kak, pwehki kitail kin medemedewehte me ansou me re 12, irail pahn kakehr, irail kelehpw me kak idawehn Sises. Duwen sounkaweid o, a kitail me soh. seri koaros sang metikitik oh kitail kak sewese seri kan ihs me kak idawehn Sises. Kamahne en mie noumw mwohni. Ma ke koapworopwor, ih ke kelehpw me kak iang idawehn Sises. Kitail pil kasalehiong seri kan me soh, me sohte koapworopwor, me koapworopwor, seri koaros kak idawehn Sises. Kitail pil sewese seri kan me ia duwen ma ke kamehlele Sises, ke kak idawehn Sises. Ma ke pilada Sises rahnwet, pwehn wia omw Kaun oh Sounkomour, ke kak idawehn Sises. Eri kitail pil padahkihong irail me ei, ma ni arail pahn piladahr Sises, solahr mehkot re pahn kak perenki likin arail pahn tonge Sunday school. Ansou kapokon kan de soangen activity kan uhdahn re pahn perenki, pwehki e pahn wiahla kisehn arail idawehn Sises. Kitail pil kak peidek rehrail, I anahne lapalap, de I anahne I en kehlail pwe I en kak idawehn Sises? Men kin pil soh. Sohte anahne I en lapalap, aramas lapalap, de seri lapalap, de sohte anahne I en kehlail pwe en kak idawehn Sises. Soh, irail koaros kak idawehn Sises, eh? Pil ehu kitail kak kihda neirail student. Mie kisen kilel kawada, and that one it says, I have to be 12 years old, ei de soh. Eri ma soh, re kak cross out here. Do I have to be rich? They can cross it out. Mie soangen, what do I have to be or to do to follow Jesus, eh? Eri me obvious, I anahne, I need to believe in Jesus, I anahne kamehlele Kauno uhdahn circle pwe ih me pwung mie, ahpw mie me sapsapwung, eri re kak cross out. Mie nan arail student, nan arail student, eh? Kamehlele me ni atail pahn doula nan mwo, The Greatest Journey, eri uhdahn kitail pahn pahsang pwung kan lesson me ke mih loale, e mihmi nan pwung. Eri ih kaweid ko re pahn kak en cross out dahme sohte anahne pwe ren kak idawehn Sises, a ke circle ih dahme kesempwal me re pahn wia pwe ren kak idawehn Sises, wia tohto. Eri ih audepen mwomwen atail pahn kawehwehiong seri kan ihs me kak idawehn Sises. Nempe duwau, pil nan pwuhkohte, pil nan neirail pwuhk text book ko, mwein ih duwen atail pahn wia, kitail kak kaunopada pinsel kan, pwe kitail anahne review last lesson kan, mwohn atail pahn kihla, mwohn atail pahn review, atail pahn diarada me re anahne pinsel, eh? Pwe ren kak mahlelihdi irail Sises mwo, a ren kak mwomwen connect dot kan, pwe en kak sansal me irail, emenemen irail, nan pwuhk. 9. Okay, nan student book 29. Student book 29. Okay. Student book 29, teacher's book 93. 93, eh? Kupwurma. Kalahngan en kaweid. Eri mwo, iei met. E pahn anahne mie pinsel pwe ren kak connect me Sises mwo, a ih uwen arail karanih Sises. Uhdahn irail wia kesempwal rehn Sises. Re sohte dohsang, ahpw re karanih. Eri e mwomwen wia activity, mwomwen wia mehn mahlel ong seri kan nan ansou kasukuhl. Eri kalahngan en kupwur koaros, mwein ih wasa me I pahn kak en pwukoahki.